Kuburan. Kita kembali lagi. Apa ko susimo to belanna hujan. Kita te tu nato'ki' Puang, mungkin bagi kita dikua ko marandangki', tetapi di luar sana, baina menjadi berkat lako padanta torro tolino, secara khusus nene' marassanna umposara' te mai Lumbangan di Padang, napake pariu. Bungkaran kadangku kukua tabe' lako Bapak Pendeta, lalanna te Jemaat Sion Malimbong, la bu'tunna jomai ba'tu pira-pira jemaat, tu pada limbong lan te tarampak kaparalluan lan allo totemo. Tabe' lako te mai mintu' to napopengkarang Puang lan pa'pa'lakanna, majelis gereja, sia mintu' to pebalu, tu pantambu' te jomai ba'tu pira-pira dinas gereja, denni ma'joreng lan attu totemo. Tabe' lako to ma'parenta, Bapak Kepala Lembang Kole Sawangan, sia lako Bapak Kepala Lembang kiden duka lan ma'joreng lan attu totemo, tu pantambu' tu jomai ba'tu pira-pira pentutuan lembang. Tabe' lako Ketua Bawaslu Kabupaten Tana Toraja yang boleh hadir bersama dengan kita pada saat ini. Tabe' lako Babinsa, Bhabinkamtibmas. La'bi' kukua tabe' lako te mai mintu' torroan kupuliatanna. Tabe' lako pa'puangan, to parengnge', kidenni ma'joreng lan attu totemo. Tabe' lako torroan ma'dike matasak angganna te mai ampu lembang. Tu pada limbong dio suleng karara'na, la daona massalialang, lalanna te rante kalua'na te tongkonan. Tabe' lako mintu' angga to limbong. Lan te kaparannuan untanda tasikki te diona anakta massola duai, tu sumurru' tama tananan dapo'. Kukua mintu' komi kupekatabe'i, silele komi kupessimanni, tang la kupasalian dinding, tang la kupabukko'na mananga banua. Mewakili te mai anakta sola duai, sisola te mai to padadianna, kikua kurre sumanga' lako Bapak Pendeta secara khusus majelis Gereja Jemaat Sion Malimbong, tu mangka umpana'ta' tu diona passakke rampanan kapa'. Secara tanoran itu pengantin. Nah, ada tetapnya. Tang la kibela, la umpamala'i lako tondon to batangta, apa kikua nenne' kan massambayang, tontong kani mangando kumua, na Puang mora tontong passakke komi, lalu mintu' passanangte komi, lalu sulean tu sukaran aluk tu pura passanang komi, Puang Matua lako kalemi. Kurre sumanga' duka lako to ma'parenta, tu maturu-turu sisolangkanni lan kaparannuan lan allo totemo. Kurre sumanga' lako mintu' keluarga. Tanda kaini tanda kanan. Lalanna te tondok, lalanna te lembang, la bu'tunna lan mai to kesan sangalla', la umba-umba pande tiumba. Dollong tutuanta, kitole pa kumua mewakili te anakta sola duai sola te mai to padadianna kikua kurre sumanga' tu kaunnisunganna suleng karara'ta lan te kaparannuan lan allo totemo. Kurre sumanga' lako tondok, torro nambe', torro indo', to mangura. Tu tang mekata'ga, tang mekabo'yo', sitatena te umposara'i te mai mintu'. La iate mai oman-oman, la iate mai apa-apa tomo tu ta'angkaran. Kurre sumanga' na Puang mora mapa'lokko lako batang dikalemi, te mai mintu' kamata'garanni, Anggenna kaboliorammi, tapada sule matoto', nadulingkanni te mai katuoanta massola nasang. Kurre sumanga' lako mintu' keluarga. Tanda kairi tanda kanan. Te mai mintu' te mai sumbangsita, pa'tangngaran. La'bi ka te mai kapa'dokkonta sola nasang. Mangka nauran, napotanda kumua karampoammi, kaurrisuanna sule karara'mi lan te allo kaparannuan, kumua turu'ki' urrasakanni te diona allo kaparannuanna te anakta massola dua. Sumanga' lako mintu' te mai. Kami kamu gerak te. Elekton, dekorasi, te mai ma'parapa. Sia lako kita mintu' sola nasang. Tang la kibela umpabalai lako to batangta, apa kikua mangandokan na Puang barang pasili kupa'lokkomi, te mintu' pa'boya-boyata sia sumbangsita lako te anakta massola dua. Disa'dingan sia kisakan keluarga, la'bi ka te mintu' padadian, te mai anakta sola dua kumua, ia te sara' dipogau'. Ia te apa taposara'. Buda katang malambiran, makamban te mai tang dikaratuinna, maka manimpa te mai tang dilambi'na. La ullendu'i te mai buangan kada, pela' te kasanda marasa, la'bi pole raka kidenni maki' te mai tang sipoina inanta, tang unnalai palisunna ampa'. Tang unnalai sussarian teko tang denna panito, dikua pagarri'kan ko belanna susi moto tu keadaan, angga moto tu kapalambiranki, podo ria tang la sitarru' rokko la'ta ki mapalele, tang la sitarru' rokko painan kumua, tang la dengan ke te mai kada sigundun, tang la dengan te mai singa'-singa'na jong painan, sangadinna kumua, inde moto angganna tu kapalambiranna te mai anakta, te mai to padadianna. Ia moto tu kuparampo lako kita sola nasang mewakili keluarga, ia lako kita sola nasang. Salama' lako anakku sola duai, dikolenno pa'ne tu, tanang dapo' tu mangka napassakke rampo kapa'mi, gereja, la manenneng, la marenneng, sadakona. Dikolenni mete mai kada ti biambinga lako to batangta kikua pagarri'kanni, kurre sumanga'. Ia moto tu sangbuku dua buku kada, kada mali' ba'tu kada kurre sumanga' joni tonna kale to marapi' kikua kurre sumanga'. La mileleki lekko nurung sitarru'na, la tatarima tu pa'kamaseanna Puang ullendu'i te mai ina lope sia napasakka keluarga. La kipalaku lako Bapak Pendeta Yulius Sarjana Teologia lan mai Tokesan na passambayangki. Uran, uran, uran. Tabe' lako kita massola nasang. Moi raka na den te uran rampo pa tontongki ma'kurre sumanga'. Belanna ianna kami sambunganna bati' dikua ianna rampo tu uran susite, biasa dipokada dikua te mai pia. Jadi, aku temo la tapamuntu'i te batangkale, den te pa'passakke napasakka te anakta sola dua sia mintu' tanda kaindi, tanda kanan. Madolo dulu to mai komi ta kurre sumanga' langngan to tumampata, ta massambayang. Kikurre sumanga' tu pa'tunduammi anna urungan lia tu diona te anakki sola dua, mangka dipamatokko lan tananan rapo', mintu' na to belanna kamamaseammi. Anna tanda manassai tu diona mamasemi, napasakkarangkan tu la napamatoto'na batang kaleki. Padollaki pasiama' batang kale, o Puang, tontong kiporannu kumua, pa'passakkemi tu sakka' ba'tu totemo. Kamu la umpassakkena mendadi kamatotoran lako batang kaleki massola nasang. Iate mai lima tu umposara'i, sia duka te mai napolalan pa'passakkemi, kamu la umpapakkanni lako kalena situru' dandimmi. Iamote kurre sumanga'ki pangandoki, tu kisorongan mate olomi, ma'tete lan Puang Yesu Puang oto'na katuoangki. Amin. Ya, kurre sumanga', Pak Pendeta, Puang umpassakke komi tontong matoto' lan pa'kamayan, umpana'pa kamaru, paro pa'kamayan tengkomi. Koyammoke PKK. Iya dong, komi. Masa kita di tempat saja ini, guys. Hujan. Modal. 5 juta. Kita makan. Wah, naurani mo tempat yang pindah pelanna. Lewangki nanta tea. Hidup ini tak berarti tanpa kamu, jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang menyatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Hujan, guys, hujan. Jadi kita itu mangkam. Berteduh dulu ini, guys. Iya. Iya, lagi hujan. Tidak bisa dikompromi. Hujan, guys, hujan, hujan berkat ini katanya, guys. Hujan, sedikit lagi berhenti hujannya, guys. Aduh, aduh, ada petir, guys. Ayo, cek ya. Iya. Iya. Nah, betul lagi sih, nah, tama tempo talalu. Iya. Iya, ani tu da dosa nalo mai. Tama sampai te kolam mai Sangalla. Iya. Ya. Ada pada sudah dulu. Manda tu anak tama gelu na. Maleo. Lendu' pada pasar dia dio, Pak, tu pasar na tu dio. Tadukung ite. Iya. Kedua mempelai. Na dukung itu anakna dio ma'gellu. Kemudian lendu' ke sekolah minggu dio, sadia. Oh, Riko. Kendek raka tu datu tomatuanna pimpinan, dalam asrama atau na sudah na. Nah, itu tomatuanna do. Barang susi. Ya. So. Apa na ia tiro la? Ayo kami dukung nih keluarga. Oi. Pengantin, na dukung itu anakta. Yo, sama mo nene'na e. Iya, begitu ada, tak koko-koko tu dengan tahu tak, dukung-dukung dia nak kamu talan deh. Ya. Iya mo. Oh. Rokok balik bang ini. Oh. keluarga. Bisa dia tu. Indo'na pengantin to, na langsung kita berselama kita ada to. Ya, siapa nenekna Seri? Papana, Mama Seri. Ya, nenekna Seri, mana mai? Papa Seri. Keluarga dari Kondongan, memang hadir ya. Ya, selanjutnya sekolah minggu dari Jemaat Melinggong. Ini kota anak. Mangilu tong. Ini tema coba-coba, sama Norman itu. Ya, siap-siap tu orang tua kedua mempelai. Nah, dukung kita sekolah minggu ya te. Ya, ini siap dulu nah ya. Panggilan kepada mamana Meko, segera menghadap na pandilan te. Kulo katendah ko te na te anu, sabauran. Baru pertama mau pemilih dulu. Ya, Mamana Dewi, na tama. Oh, la ditore pa? Oke, baik. Kami masih semangat. Oh, sudah ya? Sudah, udah, naik. Oke. Ya, sudah. Ya, terima kasih. Kasih tepuk tangan untuk anak-anak kita. Oke, terima kasih Bapak Ibu, Saudara untuk partisipasinya bagi kami sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. Tau mane la ma'gellu', to matua. Iya, malam ko mai. Iya, kami panggilkan atensi atas nama Posa. Hujan berkat bagi pengantin, ya, iya, betul. Nah, dengan pelumbang. Ini dulu. Oke, kita akhiri dulu ya. Nanti kita lanjut lagi kalau sudah di acara sesi salam-salaman. Oke.